Kä cu Yecu kɛ jiök i̱, Ci raan lembär mi pɛt kɔ̱ŋ nööŋ rɛc a bɛ jɛ kuɔ̱m piny kɛ dieny, kiɛ derɛ jɛ la̱th thar dhaŋä? A /cɛ dee la̱th nhial wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r? Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ mi /ci bi jɔɔc, kä thilɛ mi ca kum mi /ca bi ŋa̱c. A ram mi tekɛ ji̱th ti li̱ŋ kɛ jɛ a jɛ li̱ŋ. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, Tiɛtdɛ rɔ kɛ tin liŋ yɛn kɛ, kɛ ɣöö pek themä min la yɛn a them naath ba jɛ them yɛ, kä ba yɛ rep kɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ba jɛ ma̱t ti ŋuan, kä ram mi thil duɔ̱ɔ̱r a cäŋ min tɔt in tekɛ jɛ ba jɛ ka̱n kä jɛ. Kä cu Yecu wee i̱, Ce̱t ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ ram mi ci kuay kiɛth rɛy kakä. La tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ wäär kä bɛ ker kɛ runwaŋ. Kä cu kuay do̱ny kä cikɛ piith. Kä kui̱cä jɛ pith kɛ di? Ɛn mun puɔ̱nydɛ cuɛ kɛ jakä do̱ny kä cukɛ tekɛ dɛy. Kɛ nhiam cu kɔŋ jɔɔc ni taŋdɛ, kä cu ji̱thkɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, kä cu wäŋkɛ cu ben. Kä min cikɛ ciɛk ni ɛn guäth ɛmɔ cuɛ ŋɔ̱ɔ̱mdɛ ka̱n kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cop. Cu Yecu kɛ thiec, Dee ciaŋ kuäärä Kuɔth pa̱a̱r kɛ ŋu? Kiɛ cäät in mith dee ni lat kɛ kui̱dɛ mɔ? Ce̱tdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ mi duŋ tiit mi kuiy ni jɛn kä kuay diaal tin piɛth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mɔ ca jɛ pith ɔ bɛ di̱t a bɛ buɔ̱t buɔ̱ni diaal leny, a bɛ tekɛ kar ti di̱t ti dee diit nhial duëlkiɛn la̱t ti bädɛ. Cuɛ ruac Kuɔth la̱t naath kɛ cäätni ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Cuɛ la̱tkɛ ce̱tkɛ min te kɛn ɛ liŋ. Jɛn cɛ ruac kɛ kɛ a /ci mɔ a cäätni. Kä cuɛ ti diaal la̱t jaakɛ mëë tekɛ kärɔ̱. Kä kɛ cäŋ ɛmɔ kɛ thiaŋ cuɛ jaakɛ jiök i̱, Wanɛ kui̱ci. Kä cukɛ buɔ̱t nath ba̱ny piny, cukɛ rɛy murkäbä min te Yecu nyuurɛ thi̱n, kä cukɛ jɛ naŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä te tha̱a̱ŋ murkäbni kɔ̱kiɛn thi̱n bä. Cu thul mi di̱i̱t kuɔ̱t, kä cu muaŋ murkäb yɔ̱k, a cu murkäb ben thia̱a̱ŋ kɛ pi̱. Kä te Yecu ni̱n thaar murkäbä a cɛ cak kɛ cääk. Kä cukɛ jɛ wä ker, wäkɛ i̱, Ŋi̱i̱c ji̱n ci riɛk kɛ lia̱a̱da. Cu Yecu ker, kä cuɛ jiɔam luɛk, kä cuɛ muaŋ jiök i̱, Käm rɔ cuɔ̱ŋ. Cu jiɔam cuɔ̱ŋ, kä cuɛ piny käp ɛ kur. Kä cuɛ ji̱ kɔaarɛ jiök i̱, Ɛŋu dualkɛ yɛ mɔ? Ŋot yɛn thilɛ yɛ ŋa̱th? Cukɛ dual ɛlɔ̱ŋ, kä cukɛ ruac kärɔ̱ i̱, Ɛŋa nɛ a cäŋ ni jiɔam kɛnɛ muaŋ liŋ kɛn ruacdɛ?